Yani gene derken, yani şöyle derken, bunu gepeye geldi ve devlete bir tane derken. Fatih Buruz gibi. Fatih heka bir tane bir tane derken. Yani o ne zamanı beni. Hani Recep Bey. Yusuf bir kesim gene derken.